Eli noin. Panin ära kadumise vastu. Tära ei kaoks. Seda ei hakka ära kiskuma, siin all on kuivad asjade koht. Selle aretasin ise paremini seisaks pehmeiste. Seda võin ära võtta. Väike kuradi kulakoht. Sott. Panin tasku. Esimene sõitmine. Panin tasku. Mõtlesin, et ma olen ülekaaluline, et tuleb sisse, aga ei tule sisse. Nii et neid pole tegelikult vaja. Võid panna, kui sa 100% tahad, et siin kuiv on. Aga põhimõtteliselt see vesi ainult loksub selle piiri peal. Näed, ees ei olnud, sõitsin natukene, vesi sisse ei tule. No tuleb, aga loksub seal augu ümber. Mõtetud ridvavõidjad, mida minul vaja pole. Selle raua tegin, ma pole kindel, et see jääb, aga tundus nagu hea mõte, et siia panna. Võibolla hakkab segama, raske öelda, aga päris külje peale ka ei taht panna, et see on hästi lihtne. Tegin kõik kummidega. Et mingi jama Andres kummiga parandan. Ankrusüsteem. Siit lasen ankruköie läbi. Sellest. Ja siis lihtsalt lükkan kas taha või ette. Rullik eriti ei aita, aga põhimõtteliselt siis taab natuke õli saada. Ja siin tegin siis ridvaidja tegin niimoodi, et põhimõtteliselt kui ma pikad maad sõidan, siis ma arvan, et ma võin ridva kokku, aga kui natuke vaja minna, siis panin täpselt nii, et sealt kust kajak läbi tuleb, sealt põhimõtteliselt tuleb ritka läbi. Aga väga oksaräsu rägu sees ma ei taha sõita ridvaga. Ja see on nii tehtud siis, et võtab siia vahele, võtab kinni. Noh, niivõrd kuivõrd. Siin on nibi nabin, aga noh, tõenäosus, et sära kaob on nulli lähedane. Selles ma pole ka kindel, et see jääb siia, aga alguses tundus nagu selline mõte, et kuskil võiks kindel olla ja pikki parras, sest püsti ma nii ehk naebane. Nendega pole mul mitte midagi teha. Nende kuradi punnidega. Ja nad polegi. Siia ma ei hakka midagi aretama. Põhimõtteliselt ainuke võibolla, mis ma teen, on vahetan paar tükk ära, et ma saaks selle kummi siit kätte. Tõmban üle selle, panen noksu taha. Võibolla. Need kummid on selle jaoks, et mul käivad selle aasa külge käivad pleisitud otsad ja panen siia kummi alla. Et kui ma tahan kiiresti ujutada kärestikus, siis siit tõmban kohe lahti selle. Ees on täpselt samamoodi kumm pandud. Võt nii. Aga nüüd võime proovi sõitmise teha. Ma panen selle kesta sisse ja teeb ühe proovi sõitmise.